Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 10 tarík Disembor 2025, buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiyekkán beci zoruri hóbor ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde Rohingyar mutallek halotor uore. Aijjar foila hóbor eide, Mongdu Daily News or special report or mazé aijja hoiyek din lóti óiye de, ehón e zalem Nazi Mog bagir komiti ULA Mongdu Busdengor mazé Rohingyar zomin ókkol hári loi Rohingyar zominor uore noiya gorí Mokani Mokfara ókkol bañdedde yíanor uore. Yíanor foila tofsil óilde, Mog bagiye gorédde ehón land policy, motolob zominor policy, yíanor mazé Rohingyar zomin, Rohingyar bafdadar dinna dec Arkanore e zalem Nazi Mog bagiye Mog dec Rohingya sára banaibálla bóliyaré ziyán bicí bosór lóti gorí aiyédde plan, yíanore e zalem Nazi Mog bagi Mog zatiye kamiyab goríbolla thaim ibár mazé doinottu uttor mikká, yárfore fukottú fossím mikká Mog ókkol noiya noiya aner. Ziyáne Rohingya koumor dilor mazé bicí boro tokolif foóñsar. Yíanolla bóliyaré duniya bórot asé de fottí tobkar Rohingya ókkolottu fóori ekkán emergency duniyailla foijjonto miliyaré hálot banaiyaré nuanedde óile bicí boro Rohingya koumottú nuksan óibo de híyan ehón Mongdu Busdengot Arkanot kessú Rohingya ókkol basi asé de hítara báfedde híyanore local report Mongdu Daily News e takriban lagatar hoóat asé, lekát asé, mogor todde héndilla ettefakor sáñte gorí faribó. Ehón foijjonto Rohingya koumor zimmadar manúic ókkol ezzon loi arezzon mukabelar mazé fottí ekkán cizot nizor nizor hástire daháibolla, nizor nizor hamore daháibolla bóliyaré muttafek nái. Yíanor mazé kiyé nizor takotoré dahár, kiyé ezzon loi arezzon afosor mazé honó wojá sára afuwa hotár zoriya mukabela gorér. Iín beggúnore muúntu rakí ehón e zalem Nazi Mog bagiye zibá plan loiyé zoldi e Rohingya koumor kucícor zoriya hótom gorí nodilé muúntu zai híba sóiyi óizaibogói, héñtte afsúsan baade kessú notákibou. Ehón Rohingya koumor lidar ekthibis ókkol ziín duniyalle ham gorédde asé, hítara afosor mazé eddilla, yárfore zomini taalluk loiyaré zomini hálotor uore ham gorédde asé, hítara afosor mazé eddilla. Ek dhái loi arek dhái nobone, ek dhái arek dháiyor mukabelar mazé keéngorí ziti faribóu, iínor uore. Mogor e zalem Nazi Mog bagir bútoror hálot sailé Rohingya koumor zomin asté asté hári loi féler, kobza gorí féler. Mogor Rohingya koum ehón foijjonto ezzon loi arezzon afosor mazé mukabelat asé. Hétolla MDN or report mutabek ehón wokto bicí afsús ódde, wokto aiccé de afosor mazé beggún ittefak óiyaré zorurotor uore ham goríbolla, ar Nazi Mog bagiye gorédde planor uore duniyar muúntu nizaiyaré e Nazi Mog bagittú insáf loibolla, ar duniyar international levelor mazé ICC, ICJ mazé mamela tuilla asé, zeçé Rohingyar zomin ar Rohingyar hók, Rohingyar mamela foila kes cúru óilde ICJ mazé, héñtte lóti borabor táibolla, mumikká noboçíbolla, military council hókumot óiti ar zalem Nazi Mog bagir dháiyor uore óti hókum diya asé, mogor kucíc nái. Hétolla ehón foijjonto nizor bafdadar dinna zomin woton Mogor átor mazé zargói, yíanor mazé beggúnottú muttafek ówa foredde thaimor mazé ekzon loi arezzon toksim ói zargói, sir ói zargói. Sirif hálot yíane Rohingya koumor borbadir sobob boinné de. Hétolla local zominor report Mongdu Daily News or aros de. Ehón wokto Rohingya koumor tamam tobkar manúic beggún ekkattha óiyaré, hás goríyaré zomin ziín Rohingya koumottú hári loi Mokfara noiya gorí banai Mog ókkol aniyaré e Nazi Mog bagi ULA zoriya Rohingya koumor zominoré kobza gorí féler Mongdu Busdengot. Yíanolla bóliyaré duniyai bórot beggúne boro uggúa awaz boni zoldi iín norukédde óile hálot bicí muúntu zaiyaré dhoóñr ói zaibogói hén hoói lagatar aros gorát asé de yían Mongdu Daily News or reportottú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Bormar mazé soledde emergency hálotor uore military council hókumote ehón nuwa goríyaré election goríbou de ibár mazé ziín Mog bagir hátor mazé Arkanot zomin ókkol kobza ói giyégói zaga, tarár hátor mazé kontrol giyégói zaga hínor mazé election goittó nodibóu de híyan military councilor torfóttu hóbor niyalai diyé. Ar bout dhilla hóbor ókkol niyolodde héçe bútore hás gorí ziín thoún ókkol zalem nazi Mog bagir kontrolor mazé óiye, híinor mazé Mog bagiye militari kaunsil hókumotóre elekcon goríbolla mouka nodibó, goittó nodibó de yiánoré Mog bagir torfóttu elan gorér. Ar edda hottú Irawaddir report mutabek militari kaunsilottú yó e zaga híinor mazé militari kaunsile elekcon nogoríbou ar maincóttu bút noloibóu, bútor mamela híin loi honó baza nái hén hoi elan gorédde asé. Yárfore hoódde diyan thoún zagar mazé honóttor mazé elekcon noóibou, ziín ehón foijjonto militari kaunsil adde Mog bagir dormiyanor mazé larái mukabela ókkol soledde asé e zaga híinot. Ar ze zagar mazé ehón foijjonto militari adde Mog bagir dormiyanor mazé larái jari asé, zaga híinoré militari kaunsile kucíc gorédde wafes dubara kobza gorí kontrol goríbolla. Yárfore ehón foijjonto militari kaunsile takriban Aikkaf, Cokpuru ar Meong zaga iínor mazé 71 foijjonto eleka fara ókkol asé, ziínor mazé elekcon nogoríbolla héndilla yó kucíc ókkol gorér, héndilla yó karwai ókkol gorér. Yiánor motolob híin militari kaunsilor átor mazé kontrol asé, yárfore yó héndilla ekkán faisala gorónor mazé óit fare militari kaunsile banaiyé de program ar héndilla polisi mutabek bút ói zaibou goi, mogor bút diya adde nodiyar mazé ziyán kanun asé, yíanor uore amol goríbolla óit fare héndilla yó polisi militari kaunsilottú gorédde, óit fare héndilla yó kessú Bormar polisire buzé de espart ókkole onlainor mazé hóbor battiri post gorédde héndilla yó dahá zar. Yárfore arekkán zoruri hóbor, Bústongor elakar mazé ehón foijjonto 100 Rohingya ókkolor femilir zomin zaga ókkol kobza gorí felaiyé, ziín e nazi Mog bagiye banai diyé de ULA komitiye, takriban Mogfara nuwa goríyaré banaibólla. Héçe bútore Mongdu Bústongot Rohingyar al zomin ókkolor mazé noiya ziín Mogfara ókkol banaiyaré Mogor hátor mazé Rohingyar zomin ókkol di felai e nazi Mog bagiye Mogfara ókkol nuwa bana cúru goijjé ar Mog ókkol ana cúru goijjé. Iínor uore Rohingya ókkole két hola goríto de ar al goitto de héndilla zomin ókkol ziínoré Mog bagiye kobza gorí baade ehón hás goríyaré noiya fara ókkol banadde. Héçe bútore Mongdu Bústongot e nazi Mog bagiye Rohingyar zomin ókkoloré gair kanuni tor uore kobza gorí baade ehón nuwa Mogfara ókkol bandedde ar Mog ókkoloré zomin ókkol borak gorí di feledde. Yíanor mazé insani hókkor kanunor uore yó ar duniyar kanunor uore yó hottór zulum Rohingya ókkolor uore e nazi Mog bagiye ehón zomin kobza gorár mazé gorédde yían bicí boro insani hókkor jurum de yíanolla duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boinain beggúne miliyaré zoldi yían rukíbolla bóliyaré local report Mongdu Daily Newsot leikké de yíano zana giyé. Yárfore arekkán zoruri hóbor óiye de, aijja hoyek din lóti óiye de militari kaunsil hókumotor bodda bodda laráir nebi ókkol doriyar mazé duñra duñri gorér. Héçe bútore Aikkafor eleka lótiyaré ettú Bangladecór ar Arkanor hári nafdoijjar mukót. Héçe bútore Mongdur doine Anguma lótiyaré Cítafurikkár elekat, Cóppandur elekar mazé aijja hoddin lóti óiye bicí bodda bodda hátiyar ókkol nebiye maredde asé. Hén thaimot doriyar mazé kessú Mog bagir nou bút ókkol asé, hítara yó faiyar goredde asé, ziín Cóppandu eleka loiyaré koribor mazé. Ar ziín zailla ókkol lamedde asé, hítarar report mutabek Mongdu Daily Newse pablic goijjé de mutabek, ziín zailla ókkol asé hítara dikké ar nizor hane fúinne, héndilla larái ókkol soler, guli maramarir. Ar amne samne héndilla no, mogor zendilla tará dikké de mutabek, hás gorí Mongdur doine doriyar said loiyaré héndilla hálot ókkol foittó din ódde asé. Zendilla hálot doriyar mazé soler, héndilla zominor mazé yó soler bóliyaré manúic ókkole dekédde, fúnedde, hítara report goijjé de mutabek, zominor guli maramari ibá hondhaile hondhai soledde yián pakka gorí hoi no fare, mogor awas ókkol lagatar fúnat táke. Yárfore ehóno Rohingyar freedom fighteror dhái yó híkka kessú dhái ókkol asé, ziíne e zalem nazi Mog bagir mukabela ókkol gorédde asé. Ar e nazi Mog bagir midiyar report ókkolor mazé yó kessú kessú report ókkol gorédde asé, zominor mazé Mongdur doine ziín larái mukabela ókkol soler, iín Rohingyar freedom fighter adde endilla Mog bagir dormiyanor mazé guli maramari ar fight ókkol soledde hén hoiyó lekédde asé, Ziyánor tofsil nohoileyó Mogor hálot hísafe kene kene report goré, ar Mog bagir adde Mog bagir midiyar ekkán rul asé dé, hítara honó ottór mazé hókkan nohó, hámica zútha misá hoó dé mutabek, zeéñtte hítarar midiya ókkolor mazé zendilla zorurot héndilla estemal gorédde. Tái tái Rohingyar hátiyaror dhaái ókkolé Mog bagir loi larái gorér ar Mogoré zulúm gorér, lagatar ítarar taakotor zoriya bicí zaga ókkolor mazé endilla hálot ókkol foida gorér héen hoói hoó ar edda hottú. E Mog bagir taakotoré bec daháibolla hítara keliyar operecon gorár mazé zaga zaga sáf gorí félaiyé ar hár októr mazé laráir mazé Mog bagi zitte dé híanoré furuf goré. Polósi hísafe ham gorí za, zetúnot ziyán zorurot hían hoó dé. Rohingya koumor dóilla afosor mazé fítinar ducmonir mazé nái. Wokto ibáre bicí dhoóñr gonimot hísafe e nazi Mog bagi Mog zatiye estemal gorér. Zendilla duniyait ekkán hotá hoó dé, tuáñra mor uore honóttor mazé yekin biccác nogoijjó, mui more nizoré foijjonto dúkar mazé raikkóm, héen hoói ekkán hotá hoó, ziyán ehón zinda dolil dé. Elekconor októr mazé uggúa partiye ar uggúa opozicon partir becá-becí ducmoni ókkol dahá, becá-becí bodnai ókkol, purpaganda ókkol goré, mogor elekcon fúraibar fúañti fúañti ek parti arek partir ódode dustó fúañijja boni zagói, zibáye giyói dé 5 bosór goijjé dé, héndilla ódode aibó dé íbaye yó héndilla goríyaré aibó dé 5 bosóróre goríbolla afosor mazé ettifak ói zagói. Motolob, nizoré nize tabá goré dé ekkán bicí dhoóñr ham asé, yían óiye dé beggúnottú aró nizoré nize bec buzóiya buzón. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.